Кӧснунал ӝыт, котьку сямен, «Мынам Удмуртие» телеканал усьтэ ӧсъёссэ «Светы дорын куноын» программалы. Мон, Светлана Кибардина, сюлмысьтым ӟечбуръяськисько тӥледын. Мон, Светлана Белых, озьы ик шумпотыса ӧтисько тӥледыз кунокуямы. Ӟечбуресь! Мон, Светлана Пикулева, оскытӥсько, шулдыр но тунсыко ортчоз та ӝыттылэн одӥг часэз. Ортчытӥды ке сое милемын ӵош. Чырткемесь. Малы ке шуоно, котьку ми дорын луозы тунсыко куноос, вераськомы улон-вылон сярысь. Нош возьматонъёсамы оло кытчы но вуыломы. Оскытӥсько. Крезьгуро тулкымъёс вылтӥ но уяломы. Трос чебер нылъёсты пумитай улонам, малпанам нош ялан тон гинэ. Чебересь синъёсыд, муспотон бамъёсыд кемалы кылизы сюлэме. Бен малы мусое озьы астэ возиськод, малы мыным уг поты верамед? Кызьы тынад нимыд кемалась возьмасько, ас поннам гинэ татчыозь ялан юасько. Чебер нылаше, кызьы нимыд, шорад учкыса ик вераме потэ тыныд. Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыномы ӵошен. Мар роле кутскиськод, мар сярысь малпаськод, вуисько ке дорад, пегӟиськод. Я монэ исаськод, йыркурме поттӥськод, пӧяса туннэ нош ик кошкод. Тон сярысь малпаса йырвисен илэся, трос уг куриськы мон тынысьтыд. Одӥг пол гинэ вера шорам учкыса, чебер нылаше, кызьы нимыд. Чебер нылаше, кызьы нимыд, шорад учкыса ик вераме потэ тыныд. Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыномы ӵошен. Уд уд пега кема, исамед но токма, тодӥсько, вуозы нуналъёс. Ку дорам тон лыктод, ку монэ ӟыгыртод, вералод пумитам ӟеч кылъёс. Дуннеез кузьмало, ки вылам пыр нулло, чупало муспотон бамъёстэ. Тон понна гинэ та кырӟанме кырӟасько, чебер нылаше, вера-я, вера ни нимдэ. Чебер нылаше, кызьы нимыд, шорад учкыса ик вераме потэ тыныд. Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыномы ӵошен. Чебер нылаше, кызьы нимыд, шорад учкыса ик вераме потэ тыныд. Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыномы ӵошен. Та улонэтӥ мыномы ӵошен. Та улонэтӥ мыномы ӵошен. Лек вирус каръяське калгем калык пӧлын, утча гинэ, кинэ кырмыны, кин борды лякиськыны, яке кинэ пыд вылысьтыз погыртыны. Нимыз но солэн шукрес но, шакрес но шуыса мон. Парсь грипп, тани иворъёсты вӧлмытон сӧзнэтъёсысь асьмеос ялан кылӥськом, кыӵе карын яке улосын ялэмын карантин. кытын кӧня висисьёс луиллям, ну, зэм но, шудон уж ӧвӧл дыр, о ведь, соин ик эмчиос но кыӵе гинэ дэмланъёссэс уг верало, кызьы астэ утёно, кызьы через улляно шуыса, сое ваньзэ санэ басьтыны кулэ дыр. Ну, мукет ласянь, тазалыкез утён нырысь ик аслэсьтыз котькуд адямилэсь аслэсьтыз потыны кулэ дыр, ачиз сюлмаськыны котькуд адями кулэ дыр со сярысь, кызьы нырысь ик алоно со через, со висёнэз, кызьы утёно мугорез, тазалыкез черланлэсь. Нырысь ик мар со, ну, таблеткаос, валамон, эмъюмъёс, соос кулэ ни, куке тон черлад, висьыны усид. Но малпаськыны кулэ дыр чылкыт омыр, спортэн вырон, мугорез кыдатон сярысь, о ведь. Вот урод мылкыдъёслэсь куштӥськыны кулэ, валамон, урод сямъёслэсь куштӥськыны, котьку ӟеч мылкыдын улыны. Эмъясьёс верало ук, ӟеч мылкыд со котькыӵе эмъюмлэсь умой мар ке. Вот сое эмъясьёс но верало, тодосчиос но верало, огшоры адямиос но верало. Мон, Фома, неверующий вылэм, ноку ӧй оскысал солы, ас синмыным пелиным ӧй адӟысал, ӧй кылысал ке. Можгалась можъёс мынэсьтым улон шоры учконме воксё воштӥзы. Кезьыт вуын уясьёслэн огазеяськонъёссы быдэс дуннеын вӧлмемын. Пӧртэм интыын соосты пӧртэм сямен нимало. Асьме дорын моржъёс, Финляндиын нерпаос яке тюленьёс, Америкаын тӧдьы гондыръёс. Кезьыт вуын уян тазалыкез юнматэм сяна урод сямъёслэсь куштӥськыны юрттэ. А когда лучше купаться, в мороз или вот в такую? В морозы лучше купаться. Ага. На улице морозно, заходишь в воду, там так тепло. Муторно прийти сюда, переодеваться, потом бульк в воду окунуться. Татын туж шулдыр. Но это же просто надо заставить себя всё равно. Это для меня преодоление всё равно себя. Ну, лучше здесь, чем дома на диване. О, правильно. Да, да. Лучше татын, чем аптекае мынытозь. От каких вредных привычек кто избавился? От курения. Вот у нас сейчас молодой человек начал ходить. Он бросил курить и начал ходить сюда. Курить бросить, пить бросить ещё. Да. Какие-то болезни, может быть, да? Болезни, болезни тоже уходят. Очень сильно укрепляется иммунитет. Ага. Иммунитет поднимается. Кто последние годы вообще не болел? Я. Ну, так бывает, если так. Ну, такого нет, чтобы вообще не болели. Болезнь, она протекает более быстро и более в лёгкой форме. Можгалась кезьыт вуын уясьёслэн, моржъёслэн «Родничок» огазеяськонзы кылдӥз кылем даурлэн 87-тӥ араз. Нырысьёсыз пӧлын вал сазь улонэн эшъяськыны ог ньыль-вить мылкыд карисьёс. Туннэ огазеяськонэ пыро 60-лэсь ятыр моржъёс. Котькудӥзлэн татчы вуон сюресэз аслаз. Изначально мы, в общем-то, как вышли из клуба трезвости. Клуб трезвости «Прометей» у нас был в Можге. Вот. Сам я с 89-го года тоже в трезвости. Не курю, не пью. В настоящий момент председатель. Ну, с 90-го года организовали отделение Союза борьбы за народную трезвость в Можге. И вот на этой основе потихонечку собрались все. На основе трезвости. 95 арын первый, ну, 8 мартэ лыктӥм, учки мон, думаю, мон но быгато. Раз, сразу с первого раза дасяськытэк, озьы ик тӥни. Вот. Ик ветлӥськом, табере уяськом, азьло ум уяськиське вал. Спортивный, это, акваспорт шуо. Тӥ быдэс семьяеныды ветлӥськоды, а? Быдэс семьяен, ага, пиосы но, кыкназ уян но ветло тӥни со, соревнование но, пичиез. Первый раз я искупался в проруби в том году, ровно 1 марта. Так вот я отметил первый день весны. Причём меня пригласили тоже, и до этого я считал этих людей чуть ли не нормальными. Да. И когда до самого последнего момента мне было страшно. Я до самого момента искал какое-то оправдание, вот не приехал здесь потрогать, вода холодная, ещё что-то. Но когда передо мной искупался первый раз 12-летний ребёнок, ну всё, я думаю, деваться некуда. Прыгнул в прорубь и проплыл туда и обратно. Она 6 метров тогда была, 12 метров. Но вот этот вот первый шаг, это ведь не только укрепление своего здоровья, закалка, но и укрепление силы воли, развитие каких-то черт характера. Татчы ветлӥсько нырысетӥ арзэ, но туж кельше. Монэ татчы ӧтизы эшъёсы, татчы ветлӥсь эшъёс. И этот, Туж кельше татын пыласькыны. Заряд басьтӥськом, да, тазалык умойгес луэ. Аптеке ӧжытгес ветлыны кутскимы. Быдэс семьяосын пыриськом Можгалась «Родничок» огазеяськонэ. Татын туж зол шӧдӥське коллективлэн ог-огдэ валаса юрттыны дась луэмез. Милям адямиосмы, соос уг юо, уг, это, алама кылъёсын уг верасько, тамак соос уг кыско, соос асьсэзэс, это, чебер возё, действительно. И темаос но сюро, ма сярысь соосын вераськыны, соослэн сыӵе интересный, мон соослэсь туж тросэз кылӥсько, выль иворъёсты сыӵе кылӥсько, это, вот, ну, праздник. Для меня это праздник. Сизьыметӥ тулыспалэ Можгалан спортъя тол ӵошатсконъёс ортчозы. Отчы пырисько моржъёс но. Нош арня ортчыса куд-огез мыноз улосвыл ӵошатсконъёсы, Альметьевске. Мылкыдзы вормыны, чемпионъёссы пӧлазы трос гинэ ини. По количеству вот первое место, за первое место у меня вот 32 медали. 32 медали первое место. И вот эти медали, ой, извиняюсь. И эти медали, вот 16 медалей, тут второе и третье место у меня всё вместе. Вот девять за второе место и семь за третье место. Сколько плаваете уже лет? Плаваю, на соревнования езжу с 2005 года. Марафоны плаваю, это 300 метров марафон считается в проруби. В проруби и 100 метров немногие выдерживают, а 300 метров вообще. Мы ездим в Альметьевск в основном каждый год, да, уже вот 11-й раз поедем. И там из 150 участников марафон плывут человек 13. Плаваю с 2000 года в проруби. В проруби. А раньше не плавала, просто летом купалась, вот, плавала. Почему решили плавать? А вообще начала в 89-м году, были проблемы со здоровьем. Вот врачи, в общем, всё перепробовала, все лечения прошла. И, в общем, начала обливаться с 89-го года. По 2000 год всё обливалось утром и вечером. А потом в 2000 году вот уже девочки меня знакомые с пруда позвали, и я пошла, и мне понравилось. И вот с 2000-го хожу. Вот в Крещение было 16 лет, как я уже плаванием занимаюсь в проруби. Я уже занимаюсь моржеванием 6 лет, получается. Пришла я к этому виду спорта в 2009 году. После родов, ну, я почувствовала ослабление всех иммунных систем, я очень много болела, и меня привела в данное сообщество Карсукова Любовь Андреевна, я ей очень за это благодарна. И вот, начиная с сентября 2009 года, я до сих пор моржую, и я очень довольна тем, что я этим занимаюсь видом спорта, что есть люди и соратники, которые готовы помочь, подсказать, всегда поддержать в трудную минуту, что действительно этот вид спорта развивается, мы ездим на различные соревнования, и мне очень нравится, я довольна. Кезьыт вуын уяны кутскисьёс тодыны кулэ куд-ог куронъёсты. Нырысьсэ вуэ пыроно кӧня ке дырлы гинэ, пыласькем бере одно шуны дӥсяськоно. Уг яра кезьыт вуэ пырыны висьыку яке удӟем йырын. Та ӵектонъёсты лыдэ басьтӥсьёс одӥг пол зымылэмзы бере пыраклы эшъясько кезьыт вуэн. Раз, два, три! Хорошая погода! Раз, два, три! Мы дружная семья! Раз, два, три! В любое время года наш девиз — холодная вода! А дайте, если хочешь быть здоров, сиди. Вот, нылъёс, каюсь, виноват. Ӧй дӥсьты, кышкай гольык мугорме кезьыт вуэ донганы. Эн кышка, эн куректы, Света, кутскыны ноку но бер ӧвӧл, шуо. Куке но вуоз ай сыӵе вакыт, куке тон но зымод жумбыляк люкмесэ тэтчод. Туж потэ вылэм, туж потэ вылэм. Но лучше вазьгес, бергес сярысь умойгес луоз. Но, зэмзэ вераса, спорт со тазалыко улон сямъёс сяна ведь асьмелы иммунитетмес, шуом, возьыны юртто, озьы ик сиён-юонъёс но пайдаёсыз, ведь витаминъёсын узыр сиён-юонъёс, асьмеос ваньмы тодӥськомы, со, ну, юн тазалыклэн инъетэз, шуом. Соин ик али тани ӝӧк вылады вермишель по-флотски сяна, кудзэ ваньмы яратӥськом дыр, картофель фри сяна, ой, ведь мед луозы одно ик бакча сиёнъёс, емышъёс, сугон, чеснок. Нош эшшо сиён-юонлэн ӟечлыкез потэ, шуо, солэсь кыӵе посуда, кыӵе тусьты-пуньы тон кутӥськод уже пӧзьтыны соосты, возьыны. Одӥгез быдтэ витаминъёссэ, нош мукетыз утьыны юрттэ. Соин ик берло дыре калыкъёс уже кутыны, сиён пӧраны кутыны тыршо экологи ласянь чылкытлыко инкуазьысь материалъёслэсь лэсьтэм тусьты-пуньыез. Та радын ӵапак интыяз луоз горд сюйлэсь няням, лякылэм, лэсьтэм кружкаос, тэркыос, горшокъёс. Ярам али берло тӥни та удыс асьме дорын азинтӥське, озьы ик азьвыл сыӵе быгатӥсь кибашлыос вӧзын будо но кыдало егит кибашлыосмы. Сюйлэсь арбериосты няняны Россиын кутскизы 9-тӥ, 10-тӥ дауръёсы. Кибашлыос трос вал удмуртъёс пӧлын но. Та ужен ӵемгес выризы кышномуртъёс. Нош гончар круг потэм бере воргоронъёс но басьтӥськизы сюйлэсь горшокъёс лэсьтыны. Сюй посудалэсь пайдалыксэ вашкалаосмы валаса дунъязы. Йӧл уг чырса, пӧсь куазен ву кезьыт улэ. Нош бадӟым гурын пӧзьтэм сиён ческыт но тазалыко луэ. Ог вакытэ та киуж аналтэмын вал. Туннэ сюй нянянлэн данэз выльысь ӝутӥськиз. Та удысэн кема аръёс выре ини Анатолий Степанов. Солэн «Мугур» студияз кылдыто вылӥ чеберлыко арбериос: сюлмыньыос, горшокъёс, вазаос, кружкаос, чеберъяськон арбериос. Анатолий Петрович котыраз люказ та киужен трос гинэ тунсыкъяськисьёсты. Котькудӥз усточилэн аслаз кибервылыз. Таӵе чебересь арбериосты лэсьтэ Ксения Ворончихина. Кибашлылэн ужъёсаз яркыт возьматэмын инкуазь суредъёс. Туннэ милям студиямы куноын али гинэ возьматэм чебер арбериослэн кузёзы, «Мугур» студиысь кибашлы Ксения Ворончихина. Ӟечбур, Ксюша. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тон журналист но, кино лэсьтӥсь но, кылбур но гожъяськод, юам потэ нырысь ик. Кудӥз амал тыныд аслыд матынгес? Али дырлы мон шуысал кык амал, со керамика и кино, видео. Киныд ужан но синмыныд адӟемдэ возьматон. А вот со кино лэсьтонад тон журналист быгатонлыктэк утиськод-а, уд-а? Яке отын тон, кызьы шуо, художник, эрико? Ку мон журналистика факультетын дышетски, милемды отын дышетӥзы камераен вырыны, монтировать карыны. Ну, хотя, наверное, монтировать карыны мон ачим дышетски, потому что тунсыко вал. И тани звук, куараен вырыны дышетӥзы, и со амалъёсты мон кутӥсько, но мон журналистикаын мукет куронъёсыз, озьы. И татын вольный художник, шуом, уг учкиськы журналистика ласянь. Ну, конечно, юрттэ кыӵе ке но журналистика образование, но со уже кыкетӥ амал. Ну, шуом, геройёсты ик ӧтьыны, калыкен вераськыны, ну, одно ик юрттэ дыр. Соиз мон вот журналистике, наверное, ӧй мын, малы ке шуоно мон трос калыкен вераськыны уг яратӥськы, шуом озьы. Ас поннамгес, ас поннамгес, и калыкез радъяны мыным со самый шуг. Тани али берпуметӥ киное вал, Эстонин кудзэ лэсьтӥмы, вот со калыкез радъяны юрттӥзы. Со юрттӥсьёс ӧй ке луысал, мон ачим радъяны ӧй быгатысал со калыкез, озьы, малы ке шуоно мыным ас поннам пукыны, тани керамикаен кызьы пукод, ас поннад, нокинэ тон уг кутыл, мар ке лэсьтӥськод, нокин но тон. Огъя вераса, тыныд валтӥсь интыын тон понна аслэсьтыд лул дуннедэ, пуш дуннедэ возьматыны быгатон. Вот солы дышетӥз тонэ журналистикаын дышетсконэд. Мынам валамея. Шонер? Ну, шуг уг шуггес веран та, мар ке но ӧйгес вала. Ну, журналистика мыным дышетӥз вырыны, шуом, материалэн, то есть, кызьы веран, визуальный ряд. Соин. Со мыным бадӟым тау шуэме потэ дышетӥсьмылы, Александр Наумович, со монэ кызьы ке но шедьтӥз. Хотя, ну, вообще, куинь ар внимания не обращал, шуом озьы, шедьтӥз, снимать тод-а, пе, мон шуисько, давайте снимать то. Ну, туж тунсыко. Вот со дышетӥз мыным, ну, визуальный ряд пуктыны. Вот сое. Ну, вот со луэ ни амал, кудӥз юрттэ тыныд ас адӟонъёстэ, ас адӟемдэ возьматыны, калыке поттыны. Тыныд шуг шукод калыкен кусып шедьтыны ке? Ну, озьыгес-а, мар-а шуод. Ну, мон тани лэсьтӥсько ке да кыӵе ке но фильм, шуом. Мон сое ноку но уг лэсьтӥськы калыклы шуыса. Мон сое лэсьтӥсько, тани берпуметӥ сярысь верам. Пӧзе, пӧзе пушкад но, озьы, озьы, пӧзе, пӧзе, тани берпуметӥ сярысь вераським. Ми медком вал отын Эстониын одӥг ке лэсьтыны фильм. И мынам пӧзе, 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 и мон малпасько, мар луэ мон, если дыр вань, мар. и лэсьтӥм. Вот мон учкисько, кылзӥсько но, тон быдэсак творчество пушкы выем адями кадь, ведь? Но творчествоен вырон со, зэмзэ вераса, туж бадӟым узырлык. Тросэз ум быгатӥське, мылкыд вань ке но, ведь, быдэсак творчестволы сётӥськыны, малы ке шуоно, сием но потэ кытӥяй. Озьы. Вот тынад вань-а луонлыкед сиськыны? Сиськыны но, со дыре ик тӥни зэм но мылкыдъёстэ кызьы ке но уж вылэ кисьтыны. Мон малпасько, тани али керамика студия «Мугорын» ужасько ке, но мон отын и, ну, ӧй шуысал, что мон отын туж трос басьтӥсько уксё но, мыным окме сиськыны но, и туж тунсыко, что керамикаен тон быгатӥськод, тани лэсьтӥськод кыӵе ке но тусьты, тарелка, и мыным туж яраське вал суредаськыны ещё, и отчы тон быгатӥськод суредан но, киын но вырыны, хоть ма, хоть ма, хоть ма пыртыны быгатӥськод. И тани ноку но уг лу, керамикаез лэсьтӥськод ке, дак ноку но со урод мылкыдын лэсьтыны уг лу, малы ке шуоно, тон со урод мылкыдын лэсьтӥд ке, дак со тӥляд тӥяськоз, яке йырдыкур луоз, ваньмыз усёз, собере ещё гурын со пилиськоз. Умой мылкыдын даже тани кутскиськод ке, дак ужан, ваньзэ вунэтӥськод, мар котырын берга. Ксюша, тани тросэз тани пӧртэм удысъёсын тыршо асьсэдыз эскерыны, но тон туж пӧртэм удысъёсын астэ, творчество удысъёсын астэ усьтыны, эскерыны турттӥськод ведь. Быгатыса. Быгатыса, быгатыса. Собере, кызьы малпаськод, соос огдыре ӵош азьланьтӥськоз-а, яке кудӥз ке но аналмоз, палэнэ кылёз, кудӥз ке но валтӥсез луоз тон понна? Али дыре мон малпасько. Даже вераны уг быгатӥськы, малы ке шуоно, мон сыӵе улон одӥг нуналэн, а мар-а, то есть уд малпаськиськы, мар тынад азьлань луоз. Мар кельше, мар луоз, луоз, мар кельше тыныд али нуналэ, со ик лэсьтӥськод, и уд малпаськиськы, мар азьланяз. Ну, может, со одӥг ласянь урод, но али дыре со озь кадь кулэ мыным потэ. Вань лулдэ сётыса, туннэ нуналэн улӥськод. Ну, туж жадиське, тани шуиськом, даже творчество, творчество, ну, туж жадиське, например, мон ужанъям туж кансьтыраса ветлӥсько гуртэ. Малы ке шуоно, со керамика туж трос басьтэ энергия. Со туж трос пононо отчы сюлэмдэ. Собере малпаськод, гуртэ бертод, тани суредаськоно но вал кадь, сое но лэсьтоно но вал. Уже уд ни быгатӥськы, наверное, карыны. А суредаськоно вал, малы ке шуоно, потэ, яке малы ке шуоно кулэ? Потэ, да, мыным и кулэ но, кажется, малы ке шуоно, тани керамика, значит, али со керамикаез верал, но ке дак. Отын тоже кулэ, чтоб чебер суредан, чебер лэсьтыны мар ке но, сое тоже дышетсконо. Ки марым. Ки пуктоно. Да, киез пуктоно, тани, например, али отын глазурен яке маин ке суредаськоно ке, дак отчы ки пуктоно, да. Ну, тани огъя киноостэ учкыса, со керамикаен ужъёстэ учкыса, суредъёстэ учкыса, кылбуръёстэ куке но лыдӟыса, сыӵе мылкыд кыле тынад туж аспӧртэмлыко жанр. Сое авангард но уд шуы, сое реализм но уд шуы, этнофутуризм. Этнофутуризм но сое уд шуы дыр. Озьы, озьы дыр. Вот кыӵе со жанр тынад? Мон уг тодӥськы, ачим ӧй малпаськы ноку но со сярысь. Мар потэ. Постимпрессионизм или мар со? Мар сюлмысь потэ, со ик потэ. Ним тырон ни бӧрысь эскерисьёс, искусствоез тодӥсьёс ук, а сое кылдытӥсь творческой адями сое лэсьтэ но тӥни, лэсьтэ но тӥни, уг малпаськы, кыӵе жанре со. Озьы. Мае со азинтэ. Мае со азинтэ, кыӵе ӧре пыре. Ну, мыным потэ, всё равно кыӵе ке но кельше уг аслыд кыӵе ке жанр. Мыным тани импрессионизм кельше, конечно, этнофутуризм кельше. Ну, реализм кельше даже. Ваньмыз кельше кадь. Ну, кубизм, наверно, сокем зол кельше. Сиськыны но кулэ. Ну, тон артистка сямен но астэ эскерид ук, ведь «Пускар» киноын валтӥсь ролез шудӥд. Таиз тунсыко вал-а уж? Ой, таиз тоже тунсыко вал. Ну, секыт вал мыным, малы ке шуоно, отын ваньзы артистъёс, ваньзы быгато. Монэ даже режиссёръёс бордын калэ вуттӥзы вал. Ещё шуг вал, что ми самый сюлэмо сценаосты нырысь лэсьтӥм. Малы ке шуоно, что мон бӧрысь гинэ ӧй вала на, мар со, мон бӧрысь гинэ валай, кыӵе со мынам героиня. Мыным ваньзы косӥзы вань солэсь улонзэ, тани пичи дырысеныз, ваньзы пе мать. Кыӵе пе тон, кин пе тон, кытын пе тон, мае тон яратӥськод, ну, со героинялэсь. Ага. Малпан косӥзы быдэс солэсь улонзэ. Ну, туж тунсыко вал, ну, секыт вал, но туж шулдыр. Ещё шудысал но кинэ ке. Ӧтисалзы ке. Ксюша, тынад тани фильмъёсыд бадӟым вылӥ дунъетъёс басьтӥзы ни, кинофест ужрадын, озьы ик вылӥ данъетэн пусъемын ведь, озьыен быгатӥськод тон кино лэсьтыны ни. Кыӵе пуштросъем фильмъёс тонэ больше, тросгес кыско бордазы? Кыӵеоссэ лэсьтэмед потэ, мон тани али берлозэ юасал, мон учки со «Круг» кинодэ. Тон со понна вылӥ дунъет но басьтӥд, Мускоысь но, асьме жюриослэсь но, но, шонерзэ вераса, мон ӧйгес вала, мар сярысь со кино. Ну, тани али учкисьёслы дэмласько ӧжытак тодматскыны Ксюшалэн уженыз. Мар меда соос малпалозы, мон сямен ик шызёос кадь пукозы меда экран азьын. мон тоже ку лэсьтыны кутски сое, ачим но ӧйгес вала. То есть со сыӵе мылкыд, кудзэ тынад потэ сётэмед, и тон сое адӟиськод йырад. И сэре со тынад бӧрысь гинэ, ку тон сое учкид ни, бӧрысь гинэ валаськод, мар сярысь тон лэсьтӥд. То есть даже, может, мон ачим валаса но ӧй вутты но. Мынам потэ вал кыӵе ке но мылкыдме пуктэмме отчы. И мон сое пуктӥ. И котькуд адями, кудӥз учке сое, ас понназ вала, но оглом верано ке, дак мон малпасько ни со улон сярысь. Улон сярысь и адямилэн ас шӧдонэз сярысь, вань мироустройство сярысь, шуом, что ваньмыз циклично, ваньмыз берга, ваньмыз котыръяське и ваньмыз герӟаськемын. Ваньмыз герӟаськемын. Эгес кадь. И вот озьы. И ваньмыз шӧдон сярысь, шӧдыса улоно, кыӵе ке но, ну, вала адямиос, кудъёсыз мон сямен ӧз валалэ та киное. Вань, вань. Мар сярысь со тынад, мар со? Туж тунсыко вал. Нырысетӥ инты басьтӥз со кинофестивальын и татын, Ижевскын. Отын кыӵе ке но пияшкаос пуко вал. И соослэн тоже фильмзы вал, кудзэ соос асьсэос лэсьтӥзы, реальный кыӵе ке фильм соослэн. Валамон. И валамон, и соослэн даже мармес пыр со, в показ ӧз пот. Ага. И соос сыӵе вож потонзэс мадизы, мар со фильм, кин сое учке, кинлы со кулэ, вань, вань. Ну, кызьы, кинлы со кулэ? Саша, кызьы тон шуысалыд? Мон малпасько. Малы со кулэ? Мон малпасько, кинлы со кулэ, солы со кулэ. Но нырысьсэ ик со мынам аслым лэсьтэмын вал. Малы ке шуоно, кызьы шуо, что али мар ке пушкад вань ке, так тон сое уд ке вераськы, со тынад пушкад сисьме. И тыныд со тонэ сьӧд каре, курадӟытэ, и ваньмыз урод луэ. А если тон поттӥськод ке, так сое сюлмысьтыд яратыса, и со ваньмыз умой. Ксюша вераз ни ук, мон кин ке понна малпаса уг лэсьтӥськы шуыса, со куриськиз потыны лулысьтым но, сое лэсьтӥ мон. Кыӵе амалъёсын, соиз ни мукет ужпум. Но тон тросгес документальной-а, яке суред выллем фильмъёс лэсьтыны? Мон яратӥсько и документальный, малы ке шуоно, мон туж кельше документальный. То есть, чем документальнее, тем умойгес. И сыӵезэ но кельше, и мон уг быгатӥськы бырйыны. Тани игровой, наверно, мон ӧй карысал ачим игровой. Ну, сниматься кариськысал, шудысал, но лэсьтыны ӧй лэсьтысал, малы ке шуоно, со секыт и... Ну, азьпалан ай ваньмыз, кин тодэ. Может, озьы, может, мукет адӟемез кулэ каре дыр, кыӵе ке но тодонъёсты кулэ каре на ватсаса. Ну, таиз тоже примерно игровой пӧрмиз, малы ке шуоно, тоже же шудӥзы отын актёръёс но. Эшшо кытын астэ эскеремед потэ на, тани пӧртэм искусство удысъёсын астэ эскериськод? Ну, вот али мынам кык удыс, мынам соосты пока, ну, кино, мон ӧй шуысал, что мон снимать карисько намеренно, кыӵе ке но мынам цель вань, кыӵе ке но мон, ну, кызьы шуисько, конкурсысь ужасько со удысын. Со мон снимать карисько, малы ке шуоно, со мыным кельше, и мыным яраське. И тани керамикен но мынам потэ тросгес тодэме, тросгес практика, шуом озьы. Емышсэ адӟемед потэ, мар пӧрмиз. Емышсэ адӟемед потэ озьы. Нош Шундыкарын тон костюмъя дизайнер но ведь вал, и туж пӧрмиз тынад со ужед. А сое азьланьтэмед уг поты-а, дизайнерлэсь ужзэ? Ну, яраське тоже, тоже. Ой, даже уг тодӥськы мар. Ну, кельше но. Ачим ни сураськи, шу. Да, ачим ни сураськи. Зэмзэ верано ке, дак со ваньмыз одӥг, кажется, мон понна потэ, ваньмыз одӥг, чеберлык, чеберлык озьы, ваньмыз герӟаськемын. И тани мон ку лэсьтӥсько вал тоже костюмъёс, мон нылпиослы вераны турттӥсько вал, что соос мед быръёзы натуральный, кызьы, натуральный материалъёс. Лён ми быръим, сэре хлопок, и тани керамикаез тоже понӥм, глинаысь лэсьтэм, сюйысь лэсьтэм арбериосты. Экологически чылкыт арбериосты. Малы ке шуоно, что али туж трос пӧртэм материалъёс тани дӥсьёс лэсьтылэм. И шоры учке. Да. Синтетика. Озьы со, адямилэн мугорыз уг шока, и чем тон матынгес музъемлы, инкуазьлы, тынад шӧдонэд тросгес луэ. Мон тани али валасько, что мынам ичигес, ну, ичигес, деревняысь кӧня ар кошки ни кематэк, сизьым ар, наверное. Ичигес, ну, ичигес шӧдон луэ. Инкуазез шӧдон. Инкуазез, мон азьло туж умой шӧдко вал, потэ мыным. Тодӥськод-а, мон туж валасько кадь Ксюшаез. Вот вань та чеберлыкез кылдытон мылкыдъёсыз, со одӥг мылкыд. Соос пӧртэм сямен кисьтӥсько ведь. Озьы. Тазьы-а пӧрмоз усьтыны асме, тазьыгес-а пӧрмоз, та амалэн-а. Шонер-а? Шонер, озьы, одӥг мылкыд, просто солэн пӧртэм амалъёсыз, проявлениосыз. Ӟуч сямен веран. Туж бадӟым тау, Ксюша, туннэ лыктэмедлы. Тау на. Ну, инкуазь таӵе чеберлык сётэм бере, одно ик чеберлыкез валаны но, азьланяз но та ужен вырыны юрттоз. Тау. Мон но сӥзисько, зэм но мед луоз луонлыкед озьы мылкыдъёстэ пӧртэм амалъёсын кисьтыны, утчаны, шедьтыны. Тау. Но со усьтӥськем мылкыдъёсыд котькыӵе амалэн соос мед усьтӥськозы, мед пыӵалозы учкисьлы, кутылӥсьлы тӥни киужъёссэ, гуртъёслэсь лэсьтэмъёссэ. Ну, пайдаез мед луоз. Маиз мед луоз? Пайдаез мед луоз. Пайдаез одно ик луоз, мон оскисько. Но асьсэлы но мылкыд мед сётоз мукет адямиослы но усьтӥськыны. Озьы ик тон сямен ик асьсэды эскерыны, пӧртэм амалъёсын усьтыны мылкыдъёссэс. Тау. Азьланьтӥськомы передачамес но тунсыко куноосын вераськонмес. Нош мон али юасал тӥлесьтыд. Яратӥськоды-а тӥ театрез озьы, кызьы мон сое яратӥсько? Нылъёс, тӥледлы та юан. Озьы-а? А то учкисьёслы вазиське, мон но ӧй вала вал, кинлы меда. Йыгаськозы-а, мар-а экранэ? Ну, мон ас ужме ик яратӥсько. Ну, мон но ас ужме яратӥсько, но мон озьы ик гажасько, туж гажасько театрез но, быгатэмея тыршисько ветлыны но. Ну, учкись сямен мон но яратӥсько. Ну, Света театрын но ужамын бере, мон малпай вал, со мукет сяменгес пуштрос понэ шуыса. Яратэ театрез, яратэ артистъёс сямен но. Вот артистъёс сямен кылдымтэгес кадь мыным. Но учкись сямен зэм но мон туж яратӥсько. Артистъёсты но учкись сямен ик яратӥсько. Отысь вань ужасьёсты но. Сыӵе, ну, спектакльёс, ну, ужзы понна, о ведь, кудзэ соос лэсьто калык понна. Нош мон куке но оскалтысал асме актриса интыын но, кыӵе ке но спектакльын, мед кыкетӥ роль ке но луоз. Джульеттаез уг шуды ни, ярам, ортчиз. Эскерысал. Конечно, мон тӥни со юанэз сётӥ Чеховлэсь кылъёссэ удмурт кылэ берыктыса. Мон... Озьы-а? Чехов озьы юаз вал, гожтӥз вал куке но. Ачид юад, кужай. Ӧй. Но мон сое юнме ӧй юа, малы ке шуоно, али вераськонмес азьланьтомы удмурт театрмы сярысь. Малы ке шуоно, сизьыметӥ тулыспалэ дано, яратоно, гажано театрмы пусъе 85 ар тырмонзэ. Кузьма Ложкин, Игнатий Гаврилов, Анатолий Саратов. Удмурт калыкмылэн кизилиосыз, театрмес кылдытӥсьёс. Соос люказы котыразы кужмо команда, кудъёсызлэн нимъёссы кылемын удмурт театрлэн искусстволэн зарни фондаз. Васса Виноградова, Овечкин, Клавдия Гаврилова. Макем жаль, соку камераос ӧй вал шуыса. Соос пӧлын туж ӧжытэз вал дышетскем артистъёс. Но соосты шуыны луэ зэмос калык артистъёс. Соосын лёгем сюресэз театрын кылдэм но юнмам традициосты азьланьто ини профессиональной артистъёс. Туннэ данъяськыса вераны быгатӥськом милям вань бадӟым нимо артистъёсмы: Нина Бакишева, Борис Безумов, Иван Кудрявцев. Соос ӧвӧл ни асьме пӧлын, но соос уло калыкмылэн сюлэмъёсазы. Туннэ но театрмы пиштэ яркыт кизилиосын: Вероника Садаева, Валентина Загуляева, Леонид Романов, Валентина Меняйло, Галина Владыкина, Вячеслав Байков, Пётр Романов, Геннадий Бекманов, Алексей Ложкин. Бадӟым артистъёс вӧзын ӝуатско выль кизилиос. Соос артэ шудо одӥг сцена вылын. Туннэ ми дорын куноын Удмурт йӧскалык театрлэн кивалтӥсез Андрей Ураськин. Ӟечбуресь, Андрей Иванович. Чырткемесь. Умоесь. Тани ми ог-огмес ёртӥм ини. Дружноесь тӥ. Ӟечбуресь, ми тыршиськом. Ог-огмес ёртӥм ини, кин золгес яратэ удмурт театрез шуыса. Но тӥледлы но сыӵе ик юан сётэм потэ, нош тӥ яратӥськоды-а театрез? Яратысал ке театрез, мон отчы ужаны ӧй мынысал. И мон весь вань юбилеен нырысь ик. Туж бадӟым тау. Вань уже, мынам сое яратыса, театрез яратыса, учкисьёсыз яратыса, и быдэс улон озьы луиз ини, малы ке шуод, сцена вылэ потасько, и артист луыса но потай, кырӟась луыса но потай, и пуктылӥ спектакль но, табере кивалтӥсь луыса. Спектакль но пуктылӥ? Пуктылӥ мон, ну, театрын ӧй пуктылы, мон ветлӥ Катанчиын но, пуктылӥ отрывокъёсын, но мынам вал театральный кружоке. И мон кык спектакль пуктӥ отын, пиналъёсын, училищеын. Вот со мыным туж бадӟым толчок вал. Кыӵе училище? Со сельскохозяйственное училище вал. Отчы лыктэмын вал пиналъёс татын, городын, Ижевскын, пӧртэм гуртъёсысь. Тӥ артист сямен отын кружок нуиды. Да, да, да. И со мыным туж бадӟым луиз сыӵе уж, туж бадӟым опыт. Дышетскон. Да, да. Школа. Да, школа, опыт. Всё равно тани артист, кудӥз сцена вылын, сцена вылэ потаз ини, куке со кичабонъёсын лыятэмын вал, буйгатэмын вал, солэн пыласькемын вал со, лӧпкытэмын. Лӧпкытэмын, о. И шуак кивалтӥсь луыны, и кельтыны со сценаез, со секыт ӧй вал-а? Ну, нырысь ик мон шуак ӧй кельты. Мон кивалтӥсь луыса Катанчин но ини, отын вал мон администратор но, кивалтӥсь но, ваньзэ асьмеос лэсьтӥськом вал ми отын. Ваньзэ асьмеос лэсьтоно луиз. И татчы лыктэм бере но, театре лыктэм бере, мон ай потай сцена вылэ ӵем, ачим организовать карисько концертъёсыз, мон одно ик потӥсько вал, даже выездной спектакльёсы ветлӥ, концертъёсы. Соин ик со постепенно, постепенно луиз. Но али шергес потасько ини, даже, можно шуыны, уг потаськы. Кызьы шуод, административной уж весь вань дырез но, весь вань кужымез кыске. Со туж бадӟым уж, администрирование, хозяйство, малы ке шуод, театр со завод быдӟа, завод кадь. Отын туж трос цехъёс, соин кивалтын трос кужым но, мылкыд но кошке. Учкись адӟе йылзэ гинэ, о ведь. Вот мон алигес, айсбергез малпан ук ке. Зэмзэ но алигес вераськыса вылӥ корреспондентэн, вот юа, а кӧня пе тӥляд артистъёсты? Мон шуисько, 44, 45. Сомында гинэ-а? Сомында гинэ-а, шуэ со. А со вот нырысь ик ужасез юа, кӧня пе ужасез, ну, штатмы 180. 180, а артистъёсты 40. А кин пе мукетъёсыз? Ну, так, театр, конечно. А театрын ведь отын вань художникъёс, бутафоръёс, реквизиторъёс, костюмеръёс, швейный цех, столярный цех, и туж трос, туж трос мукет цехъёс, бутафорский цех, кызьы шуи ини, бухгалтерия, бухгалтерия, администрация, и, ну, парикмахер отын ик. Пумитасьёс, келясьёс. Специалистъёс, конечно, пумитасьёс, келекетъёс. Гардероб бордысен кутске театр, ой, ведь, отын но ужано. Туж трос профессиос. И соин ик со театральный искусство, со коллективное искусство. Если одӥгез ӧжыт ӧз быгаты ке или уродгес лэсьтӥз ке, бере кылиз ке, со сыӵе ик уз пӧрмы ни спектакль, и со артистъёслэн но, кызьы тани партнёрен шудӥськод спектакльын, тынад партнёред лябгес ке сётэ, туж секыт сое ӝутыны и туж секыт шудыны, со мед луоз со взаимный. Андрей Иванович, репертуардэс, ну, учкись ялан выльзэ мае ке но возьма, ведь репертуарады адӟисько вашкала аръёсы, азьло аръёсы, кутскон аръёсы пуктылэм спектакльёслэн нимъёссы. Вот тӥ кӧня инты висъяськоды вылезлы но кӧня инты висъяськоды вужзэ утёнлы? Выль сямен. Вот. Выльдэмъёслы. Выльдэмъёссэ. Мыным али туннэ нуналлы, ушъяськем кадь медаз лу, мыным аслым. Уг тодӥськы мон учкисьлы, но мыным аслым туннэ репертуармы туж яра. И мон лыдӟисько, кивалтӥсь луыса лыдӟисько, туж трос театръёс сыӵе репертуарен ушъяськыны туннэ уз быгатэ. Милям вань туннэ репертуармы туж трос ӟуч классика. Вань мировой классика. Вань милям современной драматургиямы. Озьы ик милям удмурт трос классика. Удмурт классика, удмурт драматургия. Ваньмыз вань. И классикаен артистъёс будо, артистъёслы шудыны тунсыко. Туала драматургиез тоже шудыны быгатыны кулэ, со учкисьёслы кулэ. А нош удмурт драматургия, конечно, милям котьку но луоз со, и удмурт классика но, удмурт драматургия но пуктылом, ми соин ик пуктылӥськом азьло гожтэм классической произведениосыз, тани, выль нимъёс, выль артистъёс, выль нимъёс, выль артистъёс шудо, вот, «Вуж Мултанэз» пуктӥм ми туэ. Сыӵе современный спектакль луэмын, туж тунсыко. И шумпотӥсько мон, зритель сое басьтӥз. Басьтӥз, зритель сое валаз, и зритель со доры отчы мынэ. Ми малпаськиськом вал, сое пуктыкумы, зритель лыктоз-а сое, со толон нунал уз шу меда шуыса. А со, оказывается, туж тунсыко, и туннэ нуналлы со интересно лыктэ. Тани «Жингрес сӥзьыл» пуктӥм ми Гавриловез, «Жингрес сӥзьылэз» куинетӥзэ пуктӥз ини театр, но со воксё но выль прочтение луиз. выль сямен учкемын, выль артистъёс шудо, выль костюмъёс, выль оформление. Сыӵе мыным аслым но туж яра та спектакль, соин ик ми сое одӥг-кык пол гинэ шудӥм вал ай. Ми та премьерный спектакльмы пусйимы асьмелэсь юбилеймес, юбилей ӝытмес, ми сое возьматӥм учкисьёслы. Юбилейлы кузьым луиз, со юбилейлы кузьым луиз. Ну, ми быдэс театральный сезонмес, таизэ театральный сезонмес сӥзимы юбилеймылы. То есть вань выль спектакльёсмы, вань спектакльёсмы сӥземын вал та юбилей ужлы. Вот, Света, тынэсьтыд, удмурт театрын ужам артисткалэсь сямен, юаме потэ тынад, вот кинэ тужгес но шудэмед потэ вал, потэ но? Вот кыӵе роль вань-а тынад лемлет малпанэд? Джульетта дыр, кин луоз на. Ой, кыӵе банально. Но. Макбетэз, леди Макбетэз шудэм потэ мынам. Ӟучсэ но, английскийзэ но. Ага, вот, а воргоронъёслэсь тросэзлэсь кинэ ке вием потэ. Гамлетэз тросэзлэн шудэмзы потэ, эскеремзы потэ. Конечно. Ӧвӧл-а чакланъёсты, малпанъёсты тани репертуарады та спектакльёсты пыртыны? Вот тон мынэсьтым малпанъёсме ик кыскиськод, валаськод, потому что мынам, банально. Мынам та, тон мынэсьтым юад ук. Ой, спектакль сярысь ӧд юа, конкретно мынэсьтым юад. Андрей Иванович, сётоды-а веран? Вот та мынам туж кемалась ни висёнэ. Малы ке шуод, ну, мон трос муртлы ӧй вера на сое, вообще уг но вераськы, но удмурт кылын Гамлет пуктыны мынам со мечта, удмурт театрын. Берыктӥсьёс но луыны кулэ ведь. Кытысен со мынӥз, кытысен со мынӥз? Финляндие ветлыкумы, Финляндие границаез ортчыса, милемын сразу пумиськизы журналистъёс, и журналистлэн нырысетӥ юанэз вал милесьтым, Катанчиен ветлыкумы Финляндие, нырысь ик юаз со, кызьы луоз удмурт кылын «Быть или не быть». Вот ми уката но малпаськыны кутским, мар быдӟа данъетэз, дунъетэз Гамлетлэн вообще быдэс дуннеын. И если театр сое ворме ке, театр сое пуктэ ке, со кыӵе ке но воксё но театрлэн мукет ступенькаез. Мыным потэ, вот туннэ милям актёрский кужыммы сыӵе зол, что ми Гамлетэз пуктыны быгатысалмы кадь. Вот именно удмурт кылын сое аспӧртэмлыко туала спектакль лэсьтыса. Мон оскисько, что удмурт театрын удмурт кылын Гамлет куке но шудӥськоз. Экспериментъёслэсь медаз кышкалэ вал. Со пон, вот экспериментъёс понна ми малпаськом лэсьтыны, уже почти что лэсьтӥм ини, освещение гинэ кулэ, пичи площадка. Площадка. Со пичи площадкаын мар потэ каремзы, мед карозы, мед лэсьтозы аспӧртэмлыко спектакль, кызьы соослэн пуктэмзы потэ, кызьы лэсьтэмзы потэ, мар лэсьтэмзы. Вот сыӵе площадка. Милям вань репетиционный классмы, балетный класс ӧвӧл, со куинетӥ этажын административный корпусаз. И со милям складъёсмы ӧвӧл шуыса, складской помещение кадь улэ вал, ми сое али бушатӥм ини, отын ужан луэ ини, репетициос ортчо ини, милям, ушъяськыса вераме потэ, кудӥз удмурт кылын уг вала, кудӥз удмурт кылын уг вераськы театрын ужасьёсмы, отын туж тунсыко али укмыс-а, ньыль-а толэзь ветлӥзы удмурт кылэз дышетыны. Вань милям сыӵе специалистъёсмы но, кудъёсыз уг валало, уг верасько, милям ведь украинецъёс но, бигеръёс но вань, ӟучъёс но вань театрамы. И вот соос ветло туж шумпотыса, ӟучомем удмуртъёс но вань, шумпотыса ветлӥзы. Ассэ мылкыдзыя. Ассэ мылкыдзыя, гожтӥськиллям соос, вераськиллям, всё. И уже лыкто но, удмурт сямен вазисько вал ини шоре, всё. Ну вот, озьыен, ӝоген луоз учкыны экспериментальной, эскерон вылысь пуктэм ужъёссэс егитъёслэсь. Мон малпасько, вуоно театральный сезонлы ми сое освещение но быгатом лэсьтыны, если коньдонмы ке луиз. И быгатом ини отын кыӵе ке пӧртэм спектакльёс, отын поэтический спектакльёс, пожалуйста, тӥледыз тани ӧтёно, тӥ как ведущий, может, луоды, и отын камерный ӵош карыса, может быть, кыӵе ке но мукет театръёсын, «Три сестры», телевидение. Вот. Экспериментальный. «Три сестры». Три девицы под окном. Тани мынэсьтым азьло гинэ нылашты вал, туж интересно, Ксюша. Может быть, солэн кыӵе ке но мар ке но проектъёсыз отын пӧрмоз, кин тодэ. Пожалуйста, мед, егитъёсмылы сыӵе площадкаос туж кулэ. Вань. Мыным потэ, туж потэ гинэ. Туж ярал гинэ. Арлыдоосыз но эскерозы дыр, малы егитъёс гинэ. Может быть, кин ке гожтоз выль кыӵе ке но сценка, или одноактной пьеса, или быдэс спектакль гожтоз, пьеса, пожалуйста, пуктэ сое. Нош собере бадӟым. Конечно, если со умой, со умой луиз ке, сое бадӟым сцена вылэ но и отчы ми билетэн вузалом. Ми отчы зрителез пыртылом, если пӧрмиз ке милям ужмы. А кызьы сое, например, ну, шуом тани, ми мылкыд карим, а кин сое чаклалоз, эскероз? Милям вань худсоветмы, милям вань главный режиссёрмы, ну, милям специалистъёсмы вань, учком, кыӵе пӧрме-а со, уг-а, тунсыко-а со. Пожалуйста, ми калык азе лэзёно, а вон. А со практикадэс тӥ азьланьтоды-а, шуом, егит, таланто палэнысь режиссёръёсты ӧтчаны? Ми одно ик араз одӥг ке но режиссёрез ӧтьыны тыршиськом али берло дыръёсы. Асьмелэн режиссёръёсмы но вань ке но, всё равно. Но ӧтчаса режиссёръёсыз со пӧртэм школа луэ, пӧртэм отношение ужлы, и артистъёс только соин узырмо гинэ. Пӧртэм режиссёръёсын ужаса. Асьсэос но мукет сямен адӟе ни ук артистъёсты, но ведь усьтӥськыны юрттэ. Асьсэзы вир воштӥське, шуо, выльдӥське. Выльдӥське. Туж трос гинэ режиссёръёс предлагать каро али, пуктэмзы потэ пӧртэм театръёсын. Вань просто сыӵе режиссёръёсыз, кудъёсыз ветло быдэс Россиысьты, быдэс миръёсты соос пуктыса сыӵе. Ваньзэ, конечно, милем луонлык ӧвӧл ӧтьыны, ми нехорошесэз ӧтьысалмы, конечно, театре, но со ми доры, милям коньдонмы уз тырмы сое ӧтьыны. Шаермес вузаса но, коньдонмы уз тырмы. Кинлы, да, да. Кинлы. Нефть сыӵе дунтэм али луэмын но, нефтьмес вузаса но уз тырмы сое ӧтьыны, наверно. Нош тӥляд тани ӟеч сямъёсты кылдэмын ни финн-угор калыкъёслэн театръёсынызы кусыпъёсты вань ведь, вошъяськыны спектакльёсыныды, соос азьланьтӥсько-а? Со сярысь тоже малпаськом ми, вот кылем арлы но проект гожтӥм вал, спектакльёсын воштӥськыны, гастролен воштӥськыны Сыктывкарский музыкальный национальный театренызы, но коньдон ӧз сётэ, а вот сыӵе али спектакльёсын воштӥськыны, гастроле ветлыны огед доры огед, со туж дуно луэ. Соин ик сое грант выиграть карыса гинэ ветло. Вань милям планамы, поръёслэн но лыктэмзы потэ асьме доры, коми-пермякъёслэн но, вот коми-пермякъёсын, оло, гранттэк но даже быгатом спектаклен воштӥськыны, соос матынгес. А комиосын соос туж кыдёкын, отчы мыныны кулэ сокеме, и соос лыктыны асьме доры, ми отчы мыныны, конечно, отчы коньдон кулэ трос. Али тани ми театр мынын малпаськом бигер эшъёсмы доры. 1-тӥ мартэ ми мыном спектакленымы, одӥгзэ спектакленыз нуомы Буинске, Буинский театре. А со спектакль берыктонзы вань-а, яке удмуртъёс понна со? «Недорослез» нуом ми отын. А, ӟуч кылын. Со ӟуч кылын куризы соос. Ми удмуртсэ дэмласьком вал но, милемлы пе кулэ ӟуч кылын, соос, сыӵе проектсы вань, видимо, котькуд ар почти лэсьтыло сыӵе быдэс толэзь, ӧтчало бускельёссэс. Вот тани туэ ми мыном отчы, Челнинский театр, ещё кыӵе ке но быдэс толэзь почти возьматъялом пӧртэм мукет спектакльёсыз, мукет театръёсыз. Вот тани али вераськиськом но, мон озьы ик шӧдӥсько ини экран со палась учкисьёсмылэсь мылкыдзэс. А милям гуртамы ку лыктоз удмурт театр шуыса. Потаськоды-а, ветлӥськоды-а шаертӥмы? Ну, конечно, потаськом. Пичи гуртъёсы вуылӥськоды-а? Ми ум вунэтӥське асьмелэсь учкисьёсмес, потаськом, быдэс ар потаськом, толалтэ но даже потаськом. Тани феврале милям ньыль выездмы: Кизнере потом ми, Играла потом, Дэбесэ потом, Вавоже потом. Туж бадӟым тау луэ, Андрей Иванович, туннэ лыктэмдылы. Ещё одӥг пол ӟечкыласькомы юбилееныды. Планъёсты чебересь, син азе пуктымонэсь. Туж бадӟым тау, зэм но, тӥляд ужды понна, туж бадӟым тау вань артистъёслы но, «Айсберглэн» пыдэсаз но ужась вань адямиослы, кин лэсьтэ туннэ удмурт театрез. Нош мынам сӥземе потэ: театрлэн юртэз храм, ноку но буш медаз лу. Ӧтисько тӥледыз, конечно, театре лыктэ. Азьланяз тани милям тоже исторический, шуим вал, азьлоесьсэ бадӟымесь произведениос. Ми дасяськом, али кутскиськом ужаны «Эбга» произведение бордын. Так что ӝоген милям «Эбга» премьерамы луоз, лыктэ. Я. сое, бурдъя сое кырӟанэн, бурдъя сое, бурдъя сое, бурдъя сое кырӟанэн. Биниськы, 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 юн-юн бордам. Пуксьы ӝужыт кадь вылам, сезёмытӥ мугорме. Буйгаты тон, буйгаты тон, буйгаты тон сюлэмме. Буйгаты тон, буйгаты тон, буйгаты тон сюлэмме. Бергаты, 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 бергаты вальс тулкымад. Ыштӥ поръясь лымыяд мед луо тон кадь чылкыт. Тон кадь югыт, тон кадь югыт, тон кадь югыт но сайкыт. Тон кадь югыт, тон кадь югыт, тон кадь югыт но сайкыт. Лымыя, лымыя, лымыя тырмытӥ вань дуннеез. Юг-юг тӧдьы вальс гурен пезьгытӥ ӝож мылкыдэз. Бурдъя сое, бурдъя сое, бурдъя сое кырӟанэн, бурдъя сое, бурдъя сое, бурдъя сое кырӟанэн, бурдъя сое кырӟанэн. Таин передачамы йылпумъяськиз. Яратэ чеберлыкез, эшъяське чеберлыкен, лэсьтэ асьтэос но чеберлыкез. Оскисько, туннэ пумиськонъёсмы умой мылкыд кельтӥзы тӥледлы, но со мылкыдды быдэс арнялы мед тырмоз. Вуоно пумиськонъёс дорозь эн висьылэ, утьылэ асьтэдыз но матысь адямиостэс. Ӟеч луэ.